Shalom ras mejuah-juah man kerina orang tua kekelengen kami. Kam kerina si enggo ersikap ras ertedeh ate guna ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda. Salam mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Salam sehat, salam semangat i bas Tuhan. Gelah ersikap kita guna menyiapkan waktuta, gelah ula kita si tading-tading menyongsong PA Saitunta minggu enda. Kekelengen kami kerina si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta, Kesah Si Badia si nemani kita. Ersada kita i bas pertotonta. Keleng atendu jadi simpar tetap igejapken kami, Tuhan. Paksana me kami mempersiapken diri kami menyongsong PA Saitun minggu enda. Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah kata enda malem ate kami ras meriah ate kami i bas ndalani kegeluhen enda. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami, si oge kata Dibata si menjadi palas PA Saitunta minggu enda, erpalasken kitab 1 Raja-Raja pasal 17 ayat 8 seh ku bas ayat 16. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Kenca bage nina Tuhan kempak Elia, "To ku kuta Sarpat deherken Sidon. Tadinglah i jah. Enggo Kuperentahken sekalak diberu balu-balu si ringan i je mere kam man." E maka berkat Elia ku Sarpat, kenca ia seh i gerbang kuta, idahna sekalak diberu balu-balu sangana muat ranting. Iperkuanken Elia nina, "Enta sitik lau maka aku minem." Muatsa lawes ngelegisa i lebuh Elia ia, "Baba pe sitik roti man bangku." Ngaloi diberu e, "I bas gelar Tuhan Dibatandu si nggeluh, tuhu kukataken man bandu maka la lit roti i bas aku, siakaten sengkerauk tepung tare mangkuk ras sitik minak tare botol. Enda kupepulung sitik ranting man babanku mulih ku rumah, gelah banci kutasakken pangan si sitik e man bangku ras man anakku. E maka pengkeri-kerin kami man. E me pengkeri-kerinna kami man, janah kenca e mate la man me kami." "Ola kam mbiar," nina Elia, "banci isikapkenndu panganndu, tapi ope denga si e, kenca bage ibana banci itasakkenndu man panganndu ras anakndu. Sebab bage nina Tuhan Dibata Israel, 'Tepung bas mangkuk la keri-keri, minak bas botol pe la kurang-kurang, seh Kupesusur udan ku taneh enda.' Bage nina Tuhan." Lawes diberu balu-balu e ilakokenna bagi si ikataken Elia, e maka cukup pangan kalak e guna paksa si ndekah sitik. Sue ras si enggo ikataken Tuhan arah Elia, tepung i bas mangkuk la keri-keri, janah minak i bas botol e la kurang-kurang. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta e me kap, kesangapen i bas nampati. Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina nande bapa turang ras senina. I bas kita memasuki persiapenta ras ikut kita melaksanaken PA Saitun i bas minggu enda, sada persinget arah kata Dibata e me kapen, uga kita nampati. Adi ngerana kita soal nampati kekelengen kami, tentu kam orang tua kami enggo seh kal buena kalak sampatindu. Janah nampati e mungkin enggo bagin orat nggeluh si ilakoken kita erkiteken rusurna si ilakoken. I bas nampati e, baik man kade-kade, keluarga dekatta, teman erdahin, lingkungenta, tetangga, ras pe man kalak si deban, nampati e man kalak si erkiniteken, itu bukan perbuatan yang langka, tapi enggo rusur si lakoken. Jadi adi enggo rusur si lakoken, engkai maka i bas bahan PA Saitun enda tole ka ipersingeti, erkite-kiteken kita sebagai manusia? Lit saatna kita mengalami titik jenuh. Lit saatna manusia ngelabuh. Kegeluhen manusia i bas doni enda labo lalap kal kita lit bas kita. Labo lalap ka kita berkekurangan. Labo lalap kita gagal, tapi paksa-paksa kegeluhenta enda, bagi si ikataken i bas Pengerana pasal 3, kerina lit paksa-paksana. Tapi kai pe si terjadi, paksa-paksa kegeluhenta i bas doni enda kekelengen kami, tentu kita tetap berorientasi ku bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Apakah i bas kita nampati erkiteken buena bas kita? Apakah kita dituntut banci erguna man kalak si deban, i bas mpenahangi baban kalak si deban arah kekurangenta? Enda jadi sada persinget, jadi sada pertimbangen si mbages si ibereken man banta arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta enda. Terdauhen orang tua kami Mari Sinen, kai pesan-pesan penting si banci sibuat maknana arah Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Saitunta? Sada hal si idah i jenda, kai si enggo ijanjiken Tuhan man manusia, pasti itepatina. E maka perbahanen Dibata selaku kita kalak si erkiniteken la perlu raguken, la perlu jadi sada kebiaren adi susah kegeluhen enda, bahkan doni enda ncidahken kesusahen si mesangat. Enda terbukti i bas kegeluhen Elia. Elia si isuruh Tuhan lako banci nehken kai si isuraken Dibata, ini menghadapi situasi cukup sulit. La terjeng i bas kemarau panjang, tapi i bas situasi kegeluhenna si terancam erkiteken turikenna kebenaran Dibata. Iancam Isabel ia, tapi Tuhan tetap memelihara dia. Sebab Dibata erpadan man Elia bahwa arah kehadiren Elia, ia tetap banci ncidahken uga kedaulaten Dibata e i tengah-tengah kegeluhen bangsana. E maka i bas iperintahken Dibata Elia lawes ku Sarpat, i jenda pe sada janji Tuhan, i je me kari lit ipakeken Tuhan sekalak diberu guna nampati Elia. Yang penting kita lihat di sini adalah Elia nggit ngaloken ras ndahiken persuruhen Dibata. I bas Elia nggit ndahiken persuruhen Dibata, apakah janji Tuhan itu terbukti? Pasti terbukti. Waktu ia memasuki kuta Sarpat, jumpa ia ras sekalak diberu balu-balu. Diberu balu-balu enda sangana muat ranting. I bas perjumpaan Elia si membutuhken penampat, jumpa ka ia ras sekalak diberu balu-balu Sarpat si cukup musil. Perjumpaan si dua enda tentu teridah i jenda. Si pertama lebe dalam masa sulit Elia harus melakukan perintah Tuhan. Si peduaken, engkai makana diberu Sarpat si cukup musil enda ipakeken Dibata lako banci nampati Elia. I jenda me teridah sada hal si imani kita i bas kita ngikuti PA Saitun, bahwa kita mendapatkan pertolongan Tuhan bukan selamanya dari orang yang memiliki segalanya, tapi justru kalak si bas ia e nari ngenca pengkeri-kerin untuk stok makanan dengan kejujuren diberu balu-balu Sarpat nurikenca, "Adi kubereken enda man bandu, e mate la man me kami ras anakku." Tapi persuruhen Tuhan tetap mengimani persuruhen Dibata nandangi dirina. Ia banci mpetetap diberu Sarpat enda ndai alu ngataken bahwa diberu Sarpat ntah pe diberu balu-balu Sarpat tidak akan pernah kekurangan. Dengan cataten kai si kataken Elia, "Tasakken sitik tepung ena ibana kari tanggerken man bandu ras anakndu." E maka tepung bas mangkok pe kari labo keri, bahkan minak bas botol pe la keri. Ini janji penyertaan Tuhan si ibelasken Elia man diberu balu-balu Sarpat. Apakah diberu balu-balu Sarpat dalam kondisi yang berkekurangan nggit ia megiken kai si kataken Elia? Imannya bertindak. Kai si ibegina ras pe imanina dari yang disampaikan Elia ilakokenna, em ulih kiniteken ndai. Baik Elia bage pe diberu Sarpat enda ndai, ia ngelakoken arah kiniteken nandangi padan Dibata si alokenna. Buktina kai? Apakah diberu Sarpat enda ndai ras anakna mate? Tentu tidak. Apakah Elia la nerusken pendahinna rikutken kai Dibata nuruh ia i bas situasi kemarau panjang? Tidak. Dua-duana ia ndalanken rikutken kiniteken ulihna kai. Minak tuhu-tuhu la keri-keri, bahkan tepung bas mangkok pe la keri, seh maka stok na pe tetap tercukupi seh i bas waktu si ndekah kentisik. Artina arah perikopta kita belajar enda. Uga kita ngasup ngidah perbahanen diberu Sarpat enda menjadi pengingat man banta. Ula erkiteken e nari ngenca stokta kalau kita jujur di hadapan Tuhan, pasti Tuhan akan memberikan kecukupan, tapi dengan catatan kejujuran dan iman yang teguh kepada Tuhan. Ula kari enda nari ngenca ninta, tapi buni-buninta melala, e la kita jujur man Tuhan. Tapi i bas kita nggit nampati arah kejujuran ras kepercayanta man Tuhan, yakinlah, tidak akan pernah kita dibiarkan hidup susah bahkan mate la man, tapi dengan catatan jujur kita i adep-adepen Tuhan. E maka arah kata enda kai ka tole enda si aplikasiken bas kegeluhenta? E maka kita harus ncidahken biak metemue. Ula erkite-kiteken mbiar kita direpoti, mbiar kurang si lit bas kita, kita menolak untuk menerima kalak si kesilang, bahkan lanai lit biak metemue i bas kita. Si ialoken kita reh ku rumahta e, labo hanya kalak si reh e saja ngenca, tapi kita ngaloken kalak reh ku rumahta enda ncidahken kita erkemalangen man Tuhan. Si jamu, si bereken si paling terbaik man kalak si kesilang ku rumahta, erbahanca kita tidak pernah kekurangan perhatian Tuhan, dan berkat Tuhan itu akan mencukupkan kehidupenta. Ula mbiar melakukan yang terbaik bagi orang lain, seturut dengan diberu Sarpat enda ndai, mereken si terbaik erpalasken kiniteken ras kekelengen si lit bas ia. Identitasna kalak si erkelengen e teruji i bas ia erdiate, bage pe kepate nandangi kai si ibutuhken Elia, kai si banci berekenna, ilakokenna. Kai si ngasup ia ngelakokenca, ilakokenna. Alu kata enda, tentuna i bas PA Saitunta minggu enda, marilah orang tua kami, adi enggo ilakokenndu hal si bagenda, ajarken ku anak kemputa, bereken kesaksin bahwa sangap kal kalak adi ia nggit nampati. Kesangapenta labo iban manusia, tapi kita sangap i bas nampati erkiteken kesangapen e ipasu-pasu Tuhan kita i bas kegeluhenta. Sangapta nggeluh erkiteken i bas kita nampati e erkemalangen kita man Dibata. Sangapta nggeluh i bas Tuhan erkiteken la kita mbiar dalam masa sulit, tapi banci denga erguna man kalak si deban kegeluhenta. Sangapta i jenda erkiteken kita jujur, sangapta i jenda karena ketergantungan hidup kita adalah hanya kepada Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun, lit jenda dua diskusita, ogeken kami si pemena. Erpalasken perbahanen diberu balu-balu i kuta Sarpat, engkai maka ikataken nampati e buah kiniteken? Adi la kin arah buah kiniteken, adi kali-kali manusia si pake, ise pe labo ngasup bagi diberu Sarpat enda ndai. Tapi ketika ia mendengar kai si ijelasken Elia, turah kinitekenna ras ketergantungan hidupnya arah pengajaren Elia si ibegikenna tentang perbuatan Tuhan i bas kegeluhenna, e maka turah kiniteken enda me, enda erbahanca ia melakukan satu hal. E terbukti iman adalah terbukti dari perbuatan yang nyata. E maka si nomor dua, mari sinen jabu-jabu i wilayah gerejanta. Lit nge si perlu man sampaten? Pasti lit adi kita mediate. Pasti lit si man sampaten. Baik i bas kita nampati dalam bentuk materi ataupun dari pikiran dan hati kita, bahkan waktu kita, lit nge lalap si man sampaten. Mari sipersada arihta, sibereken penampat man bana banci berupa sembako ntah pe beasiswa sekolah, adi banci sekalenda ula sipoto aksita. La perlu kita beraksi di depan kamera, tapi kita perlu beraksi dalam perbuatan kita sehari-hari, menjadi orat nggeluh. Labo ipujiken kalak kita erkiteken idahna si posting, tapi ipujiken Dibata kita erkiteken ulih kinitekenta. Enda me kata Dibata si ibereken kami ras si sempurnaken i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu, kuasandu si mbelin ngajari kami, Tuhan, gelah erpayona kami ngangkai ras ndalanken sura-surandu. I bas Kristus sempurnaken Kam enda jadi gegeh man kerina orang tua kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen.